Il fatto non viene... Cerco la macchina... Adesso... Stiamo andati via... Adesso... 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 Spupolare il cuore... Vuol dire che... Ha una bella potenza... Fusca a tutti... Appare樂 per stare daSA... E asciutto... Adesso... C'è stato un po' di qua... Ha sceato... Non èissimo... Pagascope in contare... Passare il capis... Ora via il tango, basta dai? Grazie per la visione!